me oleme Mariga mänginud tegelikult minu õega siis lapsepõlves peale koos ja see plaadi mõte on ka olnud midagi, mis on juba üsna tükk aega meid kummitanud ja mõned aastad tagasi Mari sai sellise soliidse stipendiumi City of Music Foundation of London, mis oli otseseks tõukeks selle plaadi tegemisele, kuna nemad olid nõus seda plaati sponsoreerima. Ja siis me võtsimegi nõuks salvestada need teosed, mida me olime koos palju esitanud ja mis tundus ka hästi kokku sobivalt. Ja nii see plaat siis sündis. No me eelkõige tahtsime mängida teosed, milles ennast mõlemad mugavalt tundsime, milles me tundsime, et me ka ansamblina kuidagi oleme harmoonias kõige rohkem. Ja eks seal oli diskussioone, erinevad variante, aga ma arvan lõpuks tegelikult meil ei olnud väga palju tüli küsimust otsest, et me jõudsime küllaltki kiiresti sellisele mõlema jooks sobivale lahendusele. Ja meil on lisaks tuuale ka tegelikult toimiv trio, kellegi me oleme isegi viimastel aegadel rohkem üles astunud. Aga niimoodi, et tuu on me tegelikult, kuidas öelda, me kogu aeg tunneme, et see on nagu olemas. Kuigi me väga tihti pole mänginud, siis kui võimalust on, siis me alati tunneme, et see on midagi, mis tegelikult ei ole lõppenud, vaid see on kestev protsess. Ma arvan, et see on ühespäraselt lihtsalt tore, annab rõõmu, aga samas eks ta annab ka julgustust ja enes usku, et see, mis sa tegid, kuidagi on leidnud kellegi poolt tunnustust või kellegile midagi tähendab. Ja kuigi ühespäraseks ole igasugune tunnustus on omamoodi väline, aga samas ta on ikkagi muusika üks väga oluline, nagu ka aplaus pärast kontserti on meie jaoks tähtis.